Le 12 Out i Lazournen Enternasyonal pour Lazenes, e se sa ki nou pou aborde dan topik konversasyon ozordi. E zisteman, nou pou ganny topik konversasyon ozordi. Avek mwan ki'n zwenn mwan, se byensir Sef Egzekitif SNYC, byensir, Madanm Penny Belmont. E ozordi, i ganny akonpannyen par Rhonda Labos, ki en Program Officer, byensir, laba kot SNYC, kot nou pou koz en pti pe lo bann preparasyon, deroulman, i annan en levantay devan mwan la, zot in donn mwan ki pou pase le 12 Zilyet, zot in vin byen davans pour nou koz en pti pe tou bann preparasyon, ki mannyer keksoz pou deroule le 12 Out. Alor, sa se form parti nou konversasyon la bomaten, koz avek nou lo 2 88 89 89. Kestyon, sizesyon ki ou annan, sirtou ou bann zenes ki pa ankor konnen ki pou fer la, tou zafer pe al donnen la, tou bann detay pe al donnen, ou a konnen ki ou pou fer, sirtou i koensid avek vakans, zisteman, i annan en levantay aktivite ki pou annan dan sa progranm Bonzour Sesel la bomaten. Alor, fer ou konfortab pour topik konversasyon. Medam, bonzour. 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 Konman zot sava? Byen, mersi. Mon byen, mersi, mwan osi. Toudabor, mon le remersye ou, Penny, ki ler mon'n call ou, touzour pare, vitman, dir mwan wi menm, wi menm. Apre tou keksoz in tonm an plas. Bokou mersi, Penny. Mersi, wi. E parey mon'n dir, le 12 Out i Lazournen Enternasyonal pour Lazenes. E zisteman, ozordi le 1er Out, mon konnen keksoz i konmans anba dife, anba talon la, tay isi, tay laba. Annou al dabor dan preparasyon, ki mannyer keksoz i ete? OK. Tou le lannen nou fet lazenes. E tou le lannen i annan diferan aktivite. Me pour sa lannen, nou pe fer preparasyon pli davans. Akoz nou le zenn zot menm ki vini ek zot sizesyon, e ki sa ki zot anvi vwar egzakteman. So, depi konmansman lannen, nou'n annan kantite diskisyon. E sirtou apre COVID, ki nou pou fer, ki nou pa pou fer. E nou konmans le 12, me selman nou demann pour nou vin davans, parey lo Nasyon yer, ou pou vwar nou'n met en paz, kot nou'n demann bann zenn si zot le partisipe. Wi, nou'n fer kantite sizesyon, bann diferan aktivite, me selman se zot ki bezwen vini, pran par, swazir lekel ki zot le pran par ladan, swa dan diskisyon, swa dan zwe, nenport ki nou annan. Me se sa ki nou pe esey fer li davans pour sa lannen. Me selman tousala, i annan en fason fer, mazinen i pou annan odisyon, i pou annan kriter, i annan kategori laz, tou, sak aktivite i annan son kategori. Miss Labos, mon konpran sa i tonm anba ou direksyon. Wi, nou pou annan odisyon ki nou pe fer le 26. Nou pou fer li SACOS Tower. Byensir, aktyel la, napa, i annan ase form ki'n antre. E bon pe marmay i anvi antre dan sa odisyon pour zot form par latroup lazenes. Yes. Eski ou annan en deadline? Mon ti annan en deadline, be la mon'n bezwen pouse. Byensir, mon bezwen pouse avek sa bann talan ki mon pe war la, e mon extend, yes. Ou'n extend, be selman la so far, lekspektasyon, bann aplikasyon ki'n antre, ti sa zot lekspektasyon, oubyen in depas lekspektasyon? Non, i pa ankor depase. Mon krwar sa semenn i pou depase. I a depase ziska sa. E parey mon'n dir, en levantay aktivite la devan mwan ki Miss Belmont in anvoye. E tousala, i konmans avek let's, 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 let's discuss, let's harmonize, let's kick off, let's play games, let's sing a dance, let's meet, let's listen. Akoz let's? Nou tenm, depi lannen pase ziska la, se imagine the possibilities. So ki nou pe esey fer, nou pe fer zenn retournen reve. Akoz mon krwar kantite zenn in bliye ki mannyer reve. So pour nou, ler nou met let's, it's like together. Nou tou nou ansanm, nou travay ansanm, nou fer bann aktivite ansanm. Ler ou pou vwar lo sa bann aktivite, i en kontinyasyon sa. Parey ou pou vwar, it's let's count. I en progranm Pocket, ki lannen pase nou ti fer ansanm avek Minister Finans, e la sa lannen se Central Bank ki pe vin ansanm avek nou. So, i en kontinyasyon ledikasyon ki nou pe esey edik bann zenn dan diferan fason lavi. So, parey ou pou vwar enn, i dir, let's give back. Lannen pase, nou ti al avek 50 zenn ki ti donn 10 an. E sa lannen osi, nou annan en gran group ki pe vini, Mahé Praslin e La Digue osi. So, i en kontinyasyon nou bann aktivite. I pa zis en one-off apre nou fini. So, trwa kar sa bann aktivite ki nou'n fer lannen pase, nou annan kontinyasyon. Me par kont osi nou fer ansanm avek bann lezot partner. Sa enn parey meet and greet, it's entrepreneurship, i annan, nou annan latelye vivan, i ansanm avek ESA, e sirtou la akoz vakans, nou'n anmenn bokou marmay, zenn, pour zot aprann fer servolan, par egzanp, annan en konpetisyon. So, sanmenm sa ki nou pe fer li davans, akoz nou konnen la, lekol, vakans pe al antre. Savedir, dan lot mo, zot pe dir nou pe kit marmay bizi pour vakans. Yes. Pa al dan semen, move frekantasyon, en ta lenfliyans la deor. Me selman tousala, sak kategori i annan son kategori laz. Yes, sakenn, parey lo nasyon ki ou'n vwar, sakenn i annan son group. I annan ki pour pti, pti zanfan, i annan ki pour pli gran, akoz nou cater ziska 35 an. So, mon ti pe gete si mon kapab ale, savedir pa pour mwan. Non. So, i annan diferan laz. E sirtou, enn ki en pti pe ki diferan ki nou pe al lanse sa lannen ki nou pa'n deza fer, se en think tank. Kot nou pe rod bann profesyonnel pour vini, pour donn lanmen, sizer bann proze ki zot krwar i bon pour pei, ki mannyer nou fer keksoz, fason fer. So, sanmenm sa ki nou pe fer li en pe totalman diferan ki nou abitye fer tou le lannen. E tousala, en bon pti pe, parey nou'n dir, e tousala, parey Miss Rhonda i dir, kekfwa sa semenn ki vini la, vi ki zot eleksyon, ganny en pti pe plis, selman dan sak kategori, konbyen apepre zot pe target? Pour Youth Troop, nou napa vreman kategori. Nou start from S1 ziska S5. Par kont, i annan ki pos segonder ki son laz i 17, sa i oke. Me selman mon pe target plis from S1 ziska S5. Parey mon dir ou, i annan en bon pe marmay ki'n anrezistre, me mon krwar sa semenn la, akoz sa lapel ankor, nou pe lans, wi, pour deborde. Akoz nou pe al dan lekol ankor, nou pe met bann advert, posters, pour dir zot, pour dir vreman, i annan sa odisyon, kekfwa i annan marmay ki pa pe konekte avek vreman teknolozi, wi, bann ki pa pe konekte, ki fason zot zwenn sa bann marmay? Dan ki lezot fason? Byensir, nou retourn ankor dan lekol. Kominote. Kominote, bann youth workers, nou bann dimoun dan kominote. Wi, wi. Apre bann lezot marmay, mon mazinen, pour dir, ou'n tande, annan sa, annan sa, annan sa. Wi, wi. Marmay, zot koz dan zot langaz marmay, ou konnen, zot koze, zot dir, annan sa, annan sa. Kote ki bon, sa, apre la, koumsa, me pa tarde, konmsi ou a dir ou trouv zot. Sanmenm sa, mon extend from sa semenn, pour vwar vreman si i annan i pa'n ganny sa lenformasyon, pour zot ganny sa lenformasyon, nou kontinyen pe donn form, dan lekol nou pe donn ankor, apre, SNYC menm, kot SACOS Tower, si zot anvi, zot vin pran form, akoz nou annan en sistenm an plas ki nou bezwen fer paran sinyen. Konmkwa, konsantman, konmkwa zot aksepte pour zot zanfan vin sa odisyon. Yes. E parey nou'n dir, Lazournen Enternasyonal pour Lazenes, le 12 Out, e SNYC. Tou le lannen nou tann SNYC, lo festival, Youth Festival, e la mon krwar zot in profite pour marye li ladan ansanm. Yes. I enportan. E sa think tank, actually, nou pou lans li le 12. Le 12 menm. E nou target i 200. 200 marmay. 200 profesyonnel. Profesyonnel. Bann zenn profesyonnel pour vin dan sa enn progranm. Eski aprezan konbyen in arive? Nou fek konmanse, nou annan diferan lorganizasyon ki'n fini anvoy non, kantite zot pe anvoye. Me mon krwar, up to now, nou annan apepre 135. Akoz nou ti'n fek konmanse. Me selman, pour dir ou, i pa difisil recruit, sirtou, gard National Day. Nou ti annan 450 zenn. Wi, bon pe zenn, en? Egzakteman. So, dan lespas 2 mwan, nou recruit sa kantite zenn. Zenn i vini, ou bezwen selman fer sir zot annan lokipasyon. Lenportan se nou bezwen keep zot busy, wi. Ler nou fer progranm, i bezwen byen prepare, byen ankadre. Apre nou bezwen, akoz nou bezwen bann ankadrer pour donn nou lanmen. Nou bezwen dimoun, lezot dimoun pour ede. Akoz ler bann zenn i vin par dan nou bann aktivite la, nou bezwen ensure ki zot ariv kot zot, devan zot laport, safe, yes. La i la, i nou gro responsabilite sa. So ler ou pe pran gran group la, i enportan ki ou konnen ki pe pase. E zot pe ganny taken care of. Pa kapab zis pran zanfan, zis vini large dan progranm. Mon pou pran en teks la bomaten, i dir, bonzour medam, bonzour osi. I dir, konman zot, sa va? Mon tre byen, mersi, zot menm? Byen, mersi. Dimoun pe demande, i dir, zot zoli tou de. Mersi bokou. I dir, eski zot osi pe target bann zenn ki dan prizon as well? Yes. CEO. Wi, nou annan en special program, actually, pour bann zenn ki dan prizon. I annan, i vin de bout eleman sa progranm. I annan en bout ki bann marmay ki'n drop out lekol, bann marmay ki dan problenm, ki pa oule focus, ki nou pe anmennen pour nou fer en vizit. E apre, andan, nou annan en special program ki nou fek diskite avek lotorite prizon pour nou al laba en zour avek sa bann zenn. So, i dan nou progranm. Yes. Vwala, mersi. Ou'n reponn nou kestyon. I annan keksoz, savedir, si ou ti annan dout, si ou pe trakase, pa bezwen trakase no more, akoz i annan progranm. E zot i spesyal, parey CEO in dir, en bout spesyal pour zot, i tonm kan pour zot? I tonm zis sa, son Sanmdi. Son Sanmdi apre le 12. Yes, Sanmdi apre le 12, yes. Son Sanmdi apre le 12, avans, pa traka. E savedir, si ou en paran, petet ou a kapab desann, vin vwar li de pre. Wi. Zot pou vwar, nou pou met lo Nasyon, avan le 12, sa kalandriye antye aktivite. Akoz la nou'n mete, si zot anvi partisipe. Me apre ler nou kalandriye in fini blok bann zour, ankadre byen egzakteman ki nou pou annan, nou pou osi mete lo Facebook, lo Nasyon, lo televizyon. So la zot bann dimoun i kapab ganny sans vin partisipe oubyen vin vwar. Par egzanp, nou annan en progranm ki nou fer Connect, nou pou fer li Anse Royale, akoz ki nou pe esey fer, nou pe sorti en pti pe, pa reste zis dan lavil. Nou desantralize, nou pe al plis ver lakominote, e sa bann progranm koumsa, tou dimoun i kapab vin ekoute. Ou pa bezwen dan sa laz pour ou vin get en show, oubyen vin pran par dan Connect. Yes. I pa zis laz zenn, me lezot dimoun i ganny drwa vini. Ou ganny drwa vin ek ou zanfan as well. Gete. E de, parey dan lemonn konmela, nou swiv trend, bann style, ta teknolozi konmela ki annan tou sort mwayen kominikasyon pour ou kapab ganny akse avek bann aktivite ki pe fer la, tousala, apard ki telefonn, apard zwenn, koze verbalman, Penny in dir, i annan bann lezot mwayen kominikasyon, al en pti kou lo internet, ou a ganny plis lenformasyon, lo zot sit web osi. Mon mazinen zot pe met keksoz. Yes, definitivman. Yes, nou pe mete. Wi, wi, pe mete. Enportan. Vwala en pti pe ki pe arive, e parey mon'n dir, mon'n nonm enn de ki pe arive, me selman i annan en ta keksoz dan sa, pour sa bann zenn, Let's Learn, Let's Plant, plante osi, tousala i ladan, Let's Listen, Let's Talk About Tourism. OK. Sa, Let's Talk About Tourism, i en progranm ki'n konmanse depi konmansman sa lannen, ansanm avek STA. Yes, i nouvo. Avek STA, akoz nou realize pour dir en kantite marmay ki al pas atraver lekol STA, apre zot pa pran karyer dan tourism, zot al dan lezot. So, i en progranm byen ankadre ki zot in met ansanm, e zot in filmen osi, zot in al war bann ex-student, zot in fer piece to camera and all that, ki pou pase pandan sa letan Youth Festival. Wi. E sa i enn bann progranm ki mon'n vwar in al byen so far. I annan ki fini filmen, nou fini prepare, me zis pou pase during Youth Festival. Tre enteresan, ou konnen letan ou nonm bann keksoz koumsa, kamera, bann keksoz ki annan pour fer ek plis teknolozi, zenn i enterese, en kantite, mon kapab dir zot founen, zot anvi konnen, e petet keksoz ki nou, nou pa konnen, bann la i montre nou. Wi. Mon osi mon reste enpresyonnen, mon dayriye. Mon osi mon reste enpresyonnen konmsi bann keksoz ki nou, nou kapab fer, ki nou pa konnen, ki en zenn in montre nou, konmsi tou. Akoz zot ki pe montre ou. Konmsi. Akoz zot ki pe montre ou. E zisteman, mon tann nonm en lot progranm ki mon kontan, Latroup Lazenes. Latroup Lazenes, ben, aktyel nou annan. Nou annan ben. Ankor nou pe recruit, sirtou vokalis. Me pour ladans, en pe letan nou napa latroup ladans. Wi. Sanmenm sa ki nou pe met lanfaz dan Youth Festival, akoz nou war pour dir i annan en ta talan deor. Kwa ki fer sa, a dir mwan, sa mank, akoz pa ankor gannyen ziska prezan? Mon panse akoz apre COVID osi, in vin en sel kou, osi ensinifyan. Me, li plis ki ensinifyan, COVID. Wi, wi. Me atraver bann progranm ki nou pe kontinyen fer, apre bann aktivite ki mon war, ki annan marmay ki ankor annan talan, zot enterese. So, sanmenm sa nou pe met lanfaz dan Youth Festival. nou dir nou pou fer sa odisyon, nou pou gete kantite ki nou gannyen. Me par kont, i annan ki pa, mon konnen i pa pou kapab make it dan odisyon. Me sa, nou pou anmenn li lo en lot nivo. Nou fer form bann pti group, dan distrik, dan kominote, dan lekol, nou pou kit zot ansanm. Nou pa pou les zot deryer. Deryer. Zot osi, zot pou ganny ankadre, savedir lo en lot nivo selman. Yes, yes. E letan nou nonm latroup, byensir, i vin avek brass band, avek band, tanbour, lot, lot, lot. Brass band osi, nou pe travay pros ansanm, Junior Brass Band. Ankor, zot pe kontinyelman pran bann zanfan pour ankadre. Mon lans en lapel osi avek bann zanfan ki ti a kontan antre dan brass band. E loportinite i la, li. Me kekfwa, zot pa pe ganny sa lenformasyon kekfwa. Me selman ankor, mon pe dir zot, si zot annan zot skill, zot annan talan, pa kit deryer. Pa kit deryer, pa kit pour zot. Annou konmsi fer dimoun dekouver zot talan. Reste konekte, an dot mo. Ganny en pe lenformasyon, al rod Miss Randa kot SNYC laba, rod plis lenformasyon atraver ou bann zanmi lekol, byensir. Zis reste konekte, konnen pake zafer la, apartir le 12 out, pour fer bon pe aktivite pandan sa de trwa semenn vakans, pour annan keksoz ki SNYC in anmas pour ou. Yes. En text ki'n antre, i dir, "Bonjour all, morning all, bonzour osi." I dir, "Eski panel i kapab dekrir kwa en zenn?" Apre i dir, "I mean age category." OK. En zenn i konmans, nou annan de diferan group, en. Nou annan group ki tonm anba direk responsabilite NCC, ki bann zanfan pli zenn. Me pour nou, dan nou bann progranm, nou pran depi laz 9 an, ki dan Young Citizen an montan. Apre, nou annan diferan platform, nou annan diferan kategori, en. I annan parey dan Young Citizen, depi 9 an ziska 12 an, 15 an. Nou annan en lot group depi 15 an ziska 18 an. Apre, nou annan 18 an ziska 35 an. So, i depan ki platform ki ou pe al lo la e ki progranm pour al travay lo la. So, en zenn i up to, nou manda nou i dir nou up to 30. Me selman avek ler nou travay ek bann lezot platform an deor Sesel, enternasyonal, zot dir nou up to 35. 35. So, nou bezwen gard egzakteman, depending on the program ki zot pe vin ladan. Savedir, par lao 30, en pti pe par lao 30, me selman draw the line at 35 years. 35, yes. Vwala, en pti pe, mon mazinen si zot in reponn ou kestyon la, savedir si ou en paran ki annan de, trwa zanfan ki dan sa group laz ki in nonmen, savedir otomatikman i kalifye, zis reste konekte, al kot Miss Randa, donn en pti call, ouswa dan distrik menm, kominote, i annan form deza. Yes, dan lekol. Dan lekol, dan ou lekol, kot ou ale, i annan form ki ou kapab anrezistre, si ou pe ganny difikilte, fer Miss ed ou, me pa donn en pti call zis la, parey mon'n dir, i annan en levantay aktivite ki la devan mwan, e mon krwar byen dan tou sa la, pa kapab napa enn ki pa pou enteres ou. Tro bokou aktivite i annan. Yeah. Yes. Ler nou pe gete, e parey mon dir, teknolozi i enn, sirtou Let's Play Games, yes, i tonm dan ou kategori ki la, ki sa i en motivasyon aktyel la pour tou bann marmay, ou a zot dan zot telefonn, ou a zot dan lakour PlayStation, avek zot Let's Play Game i enkli, e sa i 14 a 17 an. Wi, 14 a 17 an, sa i enn spesifik sa. Akoz CJSOI ki pe al arive an Desanm, nou bezwen, they have e-sport, ki premye fwa pe ganny entrodwir. E nou bezwen de zenn sorti Sesel pour al reprezant Sesel, en fi ek en garson. Vi ki nou pa ankor deza annan en platform gaming, for example, nou'n deside met sa e-sport pandan Youth Festival, kot nou a ganny bann zenn ki a vini a compete, prezan ladan nou kapab swazir sa de ki sorti meyer pour al avek Moris, pour al pran par. Savedir li, i pa lo en baz konpetisyon, li zis pour kapab ganny, pour nou ganny sa de zenn, yes. Me si ki arive si ler ou annan en tay, kontinyen menm? Non, nou kontinyen, akoz pour nou, the more bann zenn i vini, i pran par, i pli bon pour nou. Apre osi, i donn zot lokipasyon, parey yo dir. Pa tou zenn ki anvi al zwe foutbol. I annan i anvi zwe son game anndan. I annan i anvi pran par dan quiz. Parey nou annan sa splash ki nou fer tou le lannen. So, i depan, sak zenn i annan diferan lentere. Me lenportans pour nou, se nou bezwen donn zot opsyon. opsyon pour zot kapab swazir, ki zot santi konfortab avek. So, mon parey sa enn, enteresan sa enn. Let's play game, fer sou ta group la, me selman pa pou al drwa la, konmsi letan pe soz la, bann la pou tap tou pou ale la, sa se de, dizon, ou ganny anviron 150 pour swazir de la, zafer pour sa. Konpetisyon, malerezman, nou bezwen anmenn zis de. Me selman, lokalman, i a bon pour nou osi, pour nou kapab, ou pou vwar lentere, ler ou pe gete, SNYC pe tap tou pour lazenes, tousala i konsern lazenes. Nou annan pa mal lazenes isi dan Sesel la, ou pe regarde. Kantite, kantite. Ta travay sa. Ta travay. Akoz tou le lannen, zot travay pa arete, zot SNYC. Akoz ler zot fini avek enn, zot ongoing pour fer lezot, e letan zot pe fer lezot, lannen i tonm ankor en kou, festival i repran, lot i repran, zot pa fini. Nou pa fini, nou pran par dan tou bann aktivite osi, akoz lazenes i partou, i dan spor, i dan ledikasyon, i dan lasante, i dan tou. So, nou, nou bezwen reste azour ek lenformasyon, ek teknolozi pour nou kapab ed zenn. Me ki reaksyon zot gannyen avek bann lazenes ki pran par, kekfwa i annan bann ki pran par, parski tou le lannen i annan menm zanfan ki pran par, ki zot reaksyon, ki zot dir? Ou konnen zot kontan, parski ler ou garde pandan COVID, pa annan aktivite. So, pour zot, ler ou dir i annan tel aktivite, manman, pa gran kantite, annan de ler ou pa kapab handle sa kantite ki vini. Tro bokou. Tro bokou. Se menm sa ki nou bezwen kas diferan group, fer diferan platform. La, par egzanp, dan National Day, si nou ti'n ekoute, be ti pou annan 700 marmay. Wi. Be tro bokou, ou bezwen koupe, oubyen apre depans osi i vin avek, kantite depans. Zisteman, kantite depans pour ou kapab maintain, apre get zot welfare, zot well-being, en pti juice, en pti keksoz pour zot manze, ou bezwen kapab donn zot tousala. Sirtou si lo lazournen antye. La, la, egzakteman. Apre osi, transportasyon pour anmenn zot sa bann aktivite, tousala ou bezwen pran kont. Sanmenm sa, annan de ler ou bezwen fer par pti group oubyen spread it out, ou pa fer tou en sel kou. Me sa enn la, i o nivo nasyonal li, sa enn ki la? Sa enn i nivo nasyonal, yes. Me selman par kont, se ler nou annan en progranm anba ki nou apel Talent Seekers. Se ler nou fer bann progranm ki nou kapab idantifye bann zenn. Akoz lately la, depi COVID in tenir en pti gin, nou'n anvoy apepre 12 zenn aletranze pour al reprezant Sesel. Swa dan en konferans, swa pour koz lo lanvironnman, nenport. Me ler nou fer bann aktivite koumsa ki nou kapab idantifye bann zenn ki kapab koze, par egzanp, ki kapab fer prezantasyon. La, la, sanmenm sa, Talent Seekers. Se ler zot vin pran par ki ou kapab vwar, idantifye zot, pour ou kapab ed zot. Me selman, letan ou dir sa, mon kontan ou dir letan zot vin pran par. Me selman, Miss Belmont, Rhonda, i annan, ou a dakor avek mwan, i annan dimoun osi ki annan, marmay osi ki annan pa mal talan la deor, zis zot pa partisipe, zot reste dan zot pti kwen. Wi, wi, nou realize sa. Se menm sa ki nou pe esey fer, nou pe lans lapel davans. Nou konnen i annan i kanmi, i annan pa pou vini, me selman nou pou bezwen seye. Apre osi nou bezwen paran osi, en. Par egzanp, mon bezwen dir mersi. Wi, mersi paran. You'll be surprised sa kantite led nou gannyen ek paran ler zot vin fer aktivite. Mon gard letan National Day, paran i vini zot osi, ler pou bar trafik, ler pou fer isi, sa, roy delo, zot vin donn nou lanmen. E mon dir zot mersi akoz zot in les zot zanfan vini. Enn pou pran par, e sa sipor osi zot donn nou. Ou vwar, nou ti a kontan fer en rankont pour zot osi, dir zot mersi, me avek bidze tou sa i pa fasil. Me selman nou mazin zot e nou apresye sa sipor. E lekol osi, bann teachers, zot donn nou en kantite sipor. Sipor, bokou. Wi. Savedir zot ganny, konmsi ou kapab dir sa kantite sipor i plis ki zot pe demande, i ase. Wi, e toultan ou bezwen partners, ou bezwen bann sponsors. Ou konpran, ler nou tap laport, nou bezwen al rode annan de ler, me nou gannyen, e which is good, e mon dir mersi. E lot osi ki mon pou pran akoz nou pe koz lazenes, selman i met Let's Listen Mental Health. Carol, mental health is a big issue. I annan kantite zenn ki parey ou dir i reste dan son kwen. I reste dan son kwen akoz i annan swa problenm sosyal, swa i annan, i pa anvi koze, oubyen i annan diferan rezon. Me selman nou, nou bezwen annan sa zorey ekoute. I annan tande ek ekoute. Nou bezwen fer sa distenksyon. Yes. Nou tande ek ekoute. Nou, nou bezwen toultan annan nou platform ki nou kit nou laport ouver pour nenport ki zenn ki anvi koze, ki anvi ou tann li, ki anvi oubyen zis vini asize, i get ou li. Me selman ou bezwen annan sa. E nou annan nou seksyon Health and Wellbeing anba SNYC, e sa progranm i al direkteman. Anba la. E wi, apre osi nou annan bokou bann zenn sikolog ki'n fek retourn Sesel, ki donn nou bokou sipor, ki annan de ler en zenn i pli kapab koz ek en lot zenn, ki enn ki en pe aze, ki pa pe tann li sa ki i pe dir. Ler i pe fer son konplent, i pe koz en lot langaz ki zenn i Langaz zenn, zenes. La i la. De zenn, zot kapab pli kominike e ekoute osi. So sa, mental health is a big issue sa. Nou bezwen toultan fer sir i la dan nou progranm. Eski i nouvo li sa, mental health, oubyen ti deza la? Non, i ti la depi lannen pase osi, nou ti annan. I annan partisipasyon ladan? Wi, nou ganny, swa zot pou call, swa ou annan bokou walk-in. Nou annan bokou zenn ki zis vini. Me selman par kont, ler nou koz laz, i annan ki pa o 35 an, i vin la, i dir ou non, ou bezwen ekout li. Menm si ou dir li mon pou refer ou avek lafanmir, departman lafanmir, akoz zot osi, zot annan sikolog laba, zot dir ou non. So, ou pou bezwen ekout zot sa zour, apre la refer zot. Me selman ou bezwen annan sa laport pou tande, pou sa bann dimoun ekout zot. I enportan pou zenn sa. Savedir la ou pe gete SNYC, an dot mo, i osi, zot kolabor en pti pe avek Minister Lafanmir, Lafanmir, Lasante. Wi, nou travay ansanm nou. Espesyalman dan nou departman pou nou, anba Minister Lafanmir, NCC, NSC, Departman Youth, nou travay ansanm for. Si enn pa kapab, nou seek lot help from somebody else, nou travay konman en team nou. Sa ki ou pli bezwen, akoz ou tousel ou pa pou kapab fer marse, ou pa kapab donn tou sipor tou dimoun ki ou ti a kontan. Zisteman, ou nonm tousel, sa levantay aktivite ki la, ki pou kick off, savedir i pou en pti pe partou li? Kick off, i dezyenm fwa ki nou pe fer. Nou ti fer lannen pase, actually, Miss Rhonda menm ki ti fer, avek lekol Pointe Larue, nou ti ganny kat, ansanm avek Federasyon Foutbol, nou ti ganny 400 partisipan. Partisipasyon? Wi, wi, wi. E nou ti fer ek bann fiy, bann diferan tim, sorti Perseverance, Pointe Larue, nou ti fer konpetisyon. E turnout ti vreman fantastik. Ankor, nou fer li ek NSC avek federasyon. Ou tousel ou pa kapab fer sa. Wi. Ou bezwen partners, ou bezwen kolabore. Alor, tou sa bann aktivite, i pou en pwen santral, oubyen i pe al partou, partou, dan tou distrik, kominote? En pe partou. En pe partou, en pe partou. Menm Praslin, La Digue. En pe partou. Napa Quatre Cocos la? Wi. Ek sa lanmer la. Wi, wi. Apre nou annan travayer ki lo Praslin ek La Digue, nou. Non, non, nou kordinater laba. E zot osi, zot debrouye. Partou kote lazenes. Let's Splash? Let's Splash i en konpetisyon ki depi lannen pase, i fer trwazyenm lannen actually nou fer. Sa i ek lekol. Sa it's spelling bee. And manrmay i vini en kantite. E mwan, Carol, ki toultan mon mazinen, sa ti en keksoz ki ti enteres mwan. Nou ti'n al fer konpetisyon Praslin. Mon ti pe asiz deor, anndan ti pe prepare pour al konmanse. En pti tantin i vini, i demann mwan. I dir mwan, i dir, ki annan la anndan? Mon dir, be, nou pe al fer spelling. Kisisa sa? Eksplik li. Pti tantin i demande si i kapab pran par. I pa ti'n ganny swazir ek son lekol pour li vini li. I vin lo son own la. Yes, in antre, in pran par. E she did very well actually, mon krwar dezyenm runners up i ti sorti. Wi. Wi. So, sanmenm sa mon dir ou, annan de ler, zot pa ganny sa lenformasyon, parey annan, kan nou al kot lekol, nou al anver lekol, kominote, zot pa konnen pour dir i annan sa bann keksoz ki, i annan opsyon aktivite pour pran par. So, mon krwar nou osi nou bezwen vin en pti pe pli vizib, anvoy li kler, sanmenm sa. E sanmenm sa ki ozordi nou prefere vin ozordi, de semenn davans, avan pas sa lenformasyon. Lenformasyon, e zot konnen pour dir annan vakans pe vini, i ava annan lokipasyon pour zot fer. Annan ase letan osi, vakans i sa semenn menm. Yes. Zot pou annan ase letan pour zot kapab konekte, zot kapab al anrezistre, pa tro tarde akoz Miss Rhonda ti'n fermen, in extend en pti gin, selman pa tro tarde, zot kapab ganny en pti keksoz pour vakans, i annan en ta zafer pour vakans ki'n mete la. I annan enn ki mon war ki pe fer lo Praslin li, Let's Harmonize. Yes, Let's Harmonize, it's like intergeneration program Ki nou fer, nou fer bann progranm enterzenerasyon, bann aze avek bann zenn. E pour sa enn, i plis en, like a jamming, lanmizik, i parey bann gospel. Me zot kontan sa. So, sanmenm sa enn i pe fer lo Praslin. Nou annan de, nou annan Praslin ek Mahé, me li sa enn i lo Praslin. Sa enn i pour lo Praslin, e akoz jamming, sante, danse, sa, tousala i form parti lazenes, sa i pour zot, sirtou lo kote sante, manrmay i fer byen sa, en, danse, sante, sa pour zot. E Let's Give Back nou'n koz lo la, Let's Explore, e enn ki avan nou konklir, mon pou tonm lo la, akoz nou en size en pe lasante, me nou'n koz mental health, me selman let's talk about sex. OK. Sa i en progranm ki departman zot in anvi fer, pour nou koz lo reproduction. Apre, annan de ler nou pa koz fran avek nou bann zenn. Apre nou pa koz ditou lo la. Nou pa, wi. E pour nou i enportan. Sa i fer dezyenm, lannen pase, nou ti ganny Miss Tanya, ki ti al kot STA, ti fer avek bann zenn, bann fiy, ti koz lo zot lekol, zot relasyon, ki mannyer, ki ou pou fer, ki ou pa fer. E osi donn sa bann sans bann zenn koz lo en topik ki pa tro tro kontan koz lo la. So, pour nou, i enportan nou met li ladan. Akoz ler nou pe koz lazenes la, nou bezwen koz depi son lasante, mental health, reproduction, everything. La i la. Ou bezwen kouver tou. Wi. Son well-being i enportan. So, this is why nou'n met li ankor sa lannen. Lannen pase, son partisipasyon, mannyer ti ete? Nou ti fer direk avek STA, avek bann etidyan. Pa ti mal, ti, apre osi nou ti annan, non, nou ti dan COVID, nou ti ganny drwa zis 25. Zis 25. Nou pa'n kapab fer plis, me la pour sa lannen, nou fer sir nou kapab met pli gran group. Apre osi, nou target bann lezot post-secondary school as well. Nou swete ki sa enn aktivite, li, i a kapab ganny en pti pe plis partisipasyon sa lannen. En size, parey mon dir, ki en pti pe anfermen, pa tou dimoun ki kontan koz lo la. Zis mon mazinen dan lakour, zot i al en pti pe pli broad, me selman pa tou dimoun ki kontan koz lo la. Apre, at least manrmay i annan en pe konesans. Sa bann group laz ki zot pe targete, zot annan en konesans lo sa, pa zis sa size ki en game, lot, get fim isi, get laba, selman konn en pti pe aprofondi, annan en apersi lo let's talk about sex. Lezot pti keksoz ki nou'n manke, Miss Penny, mon konnen ozordi ankor le premye, toulezour i annan keksoz ki pe vini, Miss Rwanda pe anmas papye, pe anmas aplikasyon, pe anmas isi, anmas laba, keksoz an perdi, ou an kolaborasyon avek bann partners, pe gete sirtou keksoz avan kick off le 12. Yes. Apre nou annan arts and media as well, sinematografi, ki osi form par, e sa i en sesyon ki pou konmans la an Out, me pou spread out ziska lannen prosenn. So, si en zenn i anvi vin, konman i fer filming, konman i fer editing, tou sa la, script writing, pou annan ki nou pe konmans li la, but it's an ongoing one year program. So, at the end, zot ava konnen ki mannyer film i ganny fer, zot a kapab fer zot storyboard, for example. So, i bann ledikasyon ki nou pe donn bann zenn, bann sans, bann loportinite pour zot antre ladan. Sa i tre enteresan, zisteman, lekel ki pou ed zot avek sa? Nou annan de dimoun ki pe vini pour ed nou, e nou pe kit en pe sipriz pour sa lannen. Eski ler zot vini. Sa pti sipriz fodre la li. Wi. E osi, nou annan de msye ki fer jazz, zot osi, zot pe pey zot tiket, zis pour vin ed nou pandan... Dan zot pos? Dan zot pos, wi. Zot, nou pa pe pey zot tiket, all the way sorti Lanmerik, zot pe vin Sesel. Zot osi, en progranm sarze en semenn ki zot pe al ed bann zenn ki dan lanmizik, ki fantastik, e lo Praslin as well. So la nou pe zis recruit bann zenn pour nou kapab met zot dan bann progranm. Wi. E nou apresye ler nou war bann dimoun ki annan talan, ki anvi vini, ki anvi vin ed lezot. Vwar, e mon pou profit dan sa letan osi, bann dimoun ki petet ki pa dan lazenn, me selman i annan ki zot kapab donnen, zot kapab montre bann lezot zenn, vini, donn nou en koudmen. Pourquoi pas? Yes. I annan zot ki annan bann, ki zot fer bann, i annan bann ki annan bann hidden talents la deor, zot osi zot kapab aprose, pa neseserman ou dan sa group la, vini, vin montre lezot. Ebyen, me sa bann zenn osi kapab aprann keksoz. Yes. I annan en teks ki'n tonbe, i dir, "Bonzour, Carol, bonzour. I bon sa bann aktivite pour zenn, selman tou sa bann levennman se zis promosyon, lanons lo medya toulezour ki, lanons lo medya toulezour ki manke. Enn ler ou zis war dan nouvel letan, ou zis war dan nouvel letan in fini. Se sa ki nou konmanse la ozordi, Miss Belmont, sa teks. Yes. Sanmenm sa ki nou fer davans. Akoz nou realize pour dir annan de ler zot war ler sa aktivite in fini. Me nou pe sey, ti annan sa. Sanmenm sa nou fer li de semenn davans pour zot konnen. Pour dir annan sa bann aktivite, lo paz Nasyon, nou spread it out, nou dir zot, eski ou anvi partisipe? E pour ou kapab donn zot sans. Nou pa kapab zis montre ler in fini. Nou'n realize sa, sanmenm sa nou'n korize. La nou konmanse la apartir ozordi, se sa ki nou pou termin avek sa. CEO, lans lapel apartir ozordi pour bann zenn. Tou zenn Sesel ki anvi partisipe, ki anvi kontribye, silvouple, nou laport i ouver. I annan diferan, swa ou en zenn antreprener, swa ou bon dan lanmizik, swa ou bon lo lenformasyon, kominike, vini. Dan tou sa progranm, i annan en bout i bezwen ladan pour ou. So, mon lans lapel avek zot tou e bann paran osi, ankouraz zot bann zanfan, letan vakans la, i annan ase keksoz pour zot fer. Zot, sa levantay aktivite ki la devan mwan la, pa kapab napa nanryen ki pa pou enteres ou, zis al lo sit web, donn en call, ou a ganny ase lenformasyon. Pa tarde, ozordi le 1er, ziska le 12 out, i annan letan pour ou kapab partisip dan keksoz. Kit ou zanfan bizi, paran osi, met ou, donn ou kontribisyon, regard en pti pe ki annan pour ou zanfan ki ou kapab adapte. Kan ou zanfan i santi ou konfortab dan sa bann aktivite, ou a kapab met zot, e ou a kit zot bizi, ou pe travay, ou latet pa trakase, ou latet pa fatige, ou konnen bann la i dan aktivite laba. Dernyen parol, Miss Rhonda? Mon partaz sa ki mon CEO i dir, tou sa ki'n dir, sa menm mon ti pe al dir. Me mon lans en lapel ankor bann hidden talent. Mon konnen i annan deor la. Vini. Aprose, vini, pa per, donn nou en pti call, pas kot biro, nou biro i SACOS Tower, lanmenm kot Stanbic, sorti Lamedla. Konman bis i largo, bis i largo, wi. Vin pran ou form, ouswa si ou napa sa bann mwayen, mon konnen ou pou kapab, byensir, rod mwan avek en zanmi, ek ou mis lekol, menm ou mis lekol, paran, kontakte nou, loportinite i la, i pou annan ankor, me parey mon'n dir, bann ki pa make it, i annan ase keksoz pour zot an plas. E tre byento vakans. Fatig son latet en pti pe, anvoy bann papye, fer li noye dan papye sa semenn la pour li kapab met zot an ord ziska le 12 out. Sinon, si ou paran trakase, CEO taler in dir, pa trakas pour transpor, akoz i dan zot bidze pour tir zanfan se ou, pour anmenn se ou. Wi. Konfirme. I enportan ki zot pa trakase. Sa i enportan pour ou konnen, ler zanfan pe al aktivite, transpor i vin zwenn li, transpor i reanmenn li dan lakour. Sa osi napa pour trakase. CEO Rhonda, mersi bokou pour fer letan. Mon byen kontan. Nou'n ganny en levantay ki pe arive la. Ozordi le 1er, reste ankor 11 zour, at least nou konnen ki pe pase. E pa bliye, 11 zour, ta keksoz ou kapab fer, zis si ou pe ganny difikilte, desann laba kot Orion Mall, pran en bis, sot Orion Mall, sot lanmenm la anndan. Mersi. Ladies, mersi bokou e bonn travay la. Me selman bonn zournen. Mersi, mersi osi, Miss Carole. Mersi bokou, ti en plezir. Sesel, sa ti nou topik konversasyon. Nou pou retournen zis apre sa poz.